On va faire les boules de Noël de nourriture du oiseau. Puis ça, c'est mon frère Thomas. Il va m'aider aujourd'hui. Ton assistant. Mon assistant. Puis pour cette activité, on aura besoin d'un bol, quelque chose pour pas que l'affaire pour que la nourriture ne colle pas sur la plaque, de la fleur, de l'eau, une sorte de corde. on va besoin d'une bol, la farine, l'eau, code, nourriture du oiseau, spray pour pas qu'il colle, le gélatine, les pailles, puis le sirop de maïs. On va commencer! Première étape! Deuxième étape, c'est de mettre 4 tasses de nourriture du oiseau dans ton bol. Que c'est tout bien mélangé, on peut le presser dans nos emporte-pièces. Sprayer les porte-pièces. Emporte-pièces. Porte-pièces. Pour que ça colle pas. Pour ça colle pas. La prochaine étape, c'est de prendre une paille puis la mettre vers le milieu ou quelque part dans ton emporte-pièce. Il faut voir un petit peu, pas beaucoup, le rond pour que le ruban il passe dans ça. Là, on va Laisser sécher pour des heures. On le voit dans 2 heures. On l'a laissé sécher toute la nuit. Puis là, c'est l'heure de mettre les rubans ou la corde. Oui. On a terminé! Oui! Merci d'avoir regardé notre vidéo. Bye! À la prochaine!